Reka mbasuhuze mbaha ikaze muri iki kiganiro tugiye kugirana, nizere ko mumeze neza. Ngiye kubagezaho ikiganiro cy'imiryango yahamije ibigwi mu mateka y'u Rwanda, igicumbi cy'umuryango w'umwami Ndoba. Mu mateka y'abakurambere mpangarwanda hari imiryango yagiye ihamya ibigwi n'ibirindiro, ikagira amavugwa ku bw'ibigwi n'ibirindiro babaga barakoreye igihugu hagati mu muryango mugari bakomokamo. Ni imiryango yagiye igira amaboko akomeye kubera kugira imiryango migari igizwe n'abantu benshi kandi bagwije ubugabo, igitinyiro n'ubuhangange. Muri iki gice tukaba tugiye kubatekerereza amateka y'igicumbi cy'umuryango mugari ufite inkomoko ku mwami Ndoba. Iki kikaba ari igice gikurikiraho mu bindi bizakurikiraho mu kubatekerereza imbumbe y'imiryango migari yabayemo ibihangange, ikanagira n'inzu zikomeye mu mateka y'u Rwanda. Nk'uko tubikesha igitabo Iyororoka ry'Abanyarwanda, inkomoko y'imiryango migari, dukesha umusizi Nsanzabera Jean de Dieu, inzobere mu busizi, umuco n'amateka y'u Rwanda. Tugiye kwinjira mu muryango mugari w'abakomoka kwa Ndoba, mu mavu n'amavuko yawo n'inzu z'ibihangange zawukomotseho. Ndoba ni mwene Ndahiro Ruyange rwa Yuhi Musindi, umwami wo mu muryango mugari w'Abanyiginya na Monde ya Gahutu, ukomoka mu muryango mugari w'Abega. Yategetse ahasaga mu mwaka w'1213 kugeza mu mwaka w'1246. Ni umwami wa gatanu mu bami 28 bategetse u Rwanda, akaba n'umwami wa gatanu mu berekeza 34 b'umushinga wo kubaka u Rwanda. Umwami Ndoba ni umwe mu bami b'u Rwanda bagize inzu n'imiryango myinshi ugereranyije n'abandi bami, akaba ari nawe wagize inzu n'imiryango ntabarika mu bami bose bamubanjirije n'abamuherutse. Ndoba yakomotsweho n'inzu z'imiryango zigera kuri 13 zabaye ibihangange mu muryango mugari w'Abanyiginya kugeza ubwo aya mateka yandikwaga na n'ubu akivugwa. Yagize n'imimaro myinshi mu bigaragara mu gushyira mu bikorwa umushinga wo kubaka u Rwanda. Amateka atugaragariza ko umwami Ndoba ya Ndahiro yabyaye abana benshi biganjemo abahungu 11 ari bo Mujiji, Mugunga, Mukobwa, Muturagara, Munyiga, Nyamuhanzi, Mupfumfu, Cyambwe, Bihagarage, Cyoba na Neza. Abanyiginya b'Abajiji bakomoka kuri Mujiji wa Ndoba. Abanyiginya ba bene Mugunga bakomoka kuri Mugunga wa Ndoba. Abanyiginya b'Abakobwa bakomoka kuri Mukobwa wa Ndoba. Abanyiginya b'Abaturagara bakomoka kuri Muturagara wa Ndoba. Abanyiginya ba bene Munyiga bakomoka kuri Munyiga wa Ndoba. Abanyiginya ba bene Nyamuhanzi bakomoka kuri Nyamuhanzi ya Ndoba. Abanyiginya ba bene Mupfumfu bakomoka kuri Mupfumfu wa Ndoba. Abanyiginya ba bene Cyambwe bakomoka kuri Cyambwe cya Ndoba. Abanyiginya ba bene Biharage bakomoka kuri Biharage bya Ndoba. Abanyiginya ba bene Cyoba bakomoka kuri Cyoba cya Ndoba. Abanyiginya ba bene Neza bakomoka kuri Neza ya Ndoba. Abanyiginya ba bene Gahaya bakomoka kuri Gahaya ka Rwasa rwa Turagara. Abanyiginya b'Abatare bakomoka kuri Karemera Ntare Rusatsi rwa Sinzi wa Nyamuhanzi wa Ndoba. Abakomoka muri iyi miryango bararumbutse cyane muri uru Rwanda ku buryo babumbye hafi 1/2 cy'abakomoka mu muryango mugari w'Abanyiginya. Ngaho iyo mwama mukuru wa Ndoba mu mizi yanyu mikuru, urabe wumva muntu w'i Rwanda, ibyo nibyo bisekuruza by'iwanyu mu muryango wo kwa Ndoba. Nshuti bakunzi bacu, nizere ko musobanukiwe n'imiryango migari yakomotse ku mwami Ndoba. Mukomeze mugire ibihe byiza kandi nizere ko mukomeje kugubwa neza. Bye bye.